kasih ya Gimnas sudah datang ke sesi konseling hari ini. Kan sebelumnya kita sudah melaksanakan sesi konseling ya, sesi pertama dan sesi kedua, dan alhamdulillahnya Gimnas sudah menemukan gitu solusi dari permasalahan yang telah dihadapi oleh Gimnas. Dan demi sedikit Gimnas sudah mulai keluar gitu ya dari permasalahan yang telah dihadapi. Nah, saya ingin bertanya nih untuk sekarang nih, apa perubahan yang dialami oleh Gimnas ataupun dirasakan gitu semenjak kita sudah mengikuti sesi konseling selama 2 sesi terakhir? Perubahannya, ya mungkin perubahannya merasa menjadi lebih baik. Yang tadinya memang jujur susah belajar ya. Dan setelah mengikuti 2 sesi konseling agak bisalah mengatur waktu supaya membagi waktu untuk belajar. Ada lagi yang mungkin selain hal itu? Sudah? Ya. Oke, baik. Baik, jadi Gimnas ini terus sekarang merasa lebih baik gitu dari sebelumnya. Dan juga Gimnas sekarang sudah bisa mengatur waktu jam belajar gitu ya. Yang tadi sebelumnya mungkin Gimnas susah gitu ya untuk mengatur untuk belajar, dikarenakan kan mungkin Gimnas malas gitu ya untuk belajar, ditambah Gimnas suka main gadget gitu ya, yang membuat Gimnas itu malas gitu ya untuk belajar. Tapi alhamdulillahnya sekarang Gimnas sudah bisa gitu ya mengatur jam belajar. Oke, baik Gimnas. Nah, apakah ada hambatan gitu selama Gimnas melakukan usaha untuk bisa terlepas dari masalah tersebut? Kalau hambatannya ada ya kan. Mungkin yang pertama masih ada rasa malas. Ya, rasa malas untuk belajar. Tapi dengan secara memaksakan, insya Allah bisa. Itu yang pertama. Untuk yang kedua mungkin banyak kesenangan teman. Jadi hambatannya mungkin masih ada rasa malas ya di lingkungan Gimnas yang membuat istilahnya menjadi hambatan untuk Gimnas lebih bisa giat belajar gitu ya. Yang kedua mungkin banyak ajakan dari teman Gimnas ya yang istilahnya ngajak main gitu keluar, yang membuat Gimnas ingin fokus belajar tetapi terganggu dulu gitu ya. Oke, Gimnas. Nah, sekarang saya ingin bertanya nih mengenai skala gitu kan. Jika diskalakan masalah yang dialami oleh Gimnas sekarang ini, yang dimana di skala 0 itu Gimnas berada di fase terpuruk Gimnas, dan sedangkan di skala angka 10 Gimnas sudah mencapai keberhasilan atau tujuan yang ingin dicapai oleh Gimnas. Nah, saya ingin bertanya nih, untuk sekarang Gimnas berada di skala angka berapa? Yang 10. Wah, angka 10 ya. Berarti luar biasa ya. Jadi intinya Gimnas sudah berhasil gitu ya mencapai tujuan yang ingin dicapai oleh Gimnas. Kan dalam catatan saya sebelumnya Gimnas itu berada di angka skala 8. Sekarang Gimnas sudah naik gitu ya ke skala angka 10, luar biasa gitu perubahannya. Nah, saya ingin bertanya nih kepada Gimnas, apa yang membuat Gimnas itu istilahnya berhasil gitu naik ke skala angka 10 tersebut? Baik, mungkin yang pertama bisa mengatur rasa malas. Terus yang kedua juga tidak mungkin untuk jadi melebihkan, mengambil dulu mana yang penting dan mana yang tidak. Jadi misalkan kalau ada ajakan teman, saya tolak terlebih dahulu. Jadi lebih ke mementingkan belajar kan seperti itu. Jadi memaksakan. Jadi kalau memaksakan lama-lama saya terbiasa untuk mengatur waktu. Jadi istilahnya Gimnas itu lebih memaksakan diri gitu ya, supaya terbiasa dengan istilahnya Gimnas bisa mengatur waktu belajar Gimnas gitu ya. Oke, baik, sangat bagus ya solusi yang dilakukan oleh Gimnas itu supaya bisa mempercepat perubahan yang ingin dicapai oleh Gimnas. Nah, saya ingin bertanya kembali kepada Gimnas, apa yang membuat Gimnas itu yakin gitu untuk sekarang Gimnas itu berada di skala angka 10 tersebut? Mungkin yang pertama, yang dari tadinya yang awalnya saya sebelum mengikuti sesi ini ya, mungkin rasa malas itu timbul. Terus mengapa saya menjadi ke skala 10 ya? Mungkin yang pertama bisa belajar, mengefektifkan waktu. Jadi lebih ke bisa mengatur waktu untuk belajar sekarang. Oke, baik. Jadi Gimnas itu merasa yakin gitu, sekarang bisa istilahnya lebih mengatur waktu lagi gitu ya. Dan juga Gimnas istilahnya untuk sekarang ini bisa lebih baik dari sebelumnya. Oke,
baik Dimas, saya ingin bertanya kembali nih. Kan Dimas ini sekarang sudah istilahnya sudah berhasil gitu ya mencapai ke skala angka 10, yang dimana di skala 10 itu kan Dimas sudah mencapai keberhasilan yang diinginkan oleh Dimas. Nah, saya ingin bertanya kepada Dimas, apa yang Dimas rasakan berbeda gitu saat ini dibandingkan Dimas yang dulu gitu? Ya mungkin yang menjadi perbedaan itu ya dulu mungkin susah mengatur waktu, terus juga susah belajar, juga suka apa, kalau ingin belajar suka timbul rasa malas gitu, mending main HP gitu. Kalau untuk sekarang mungkin lebih ke mengatur waktu, dan insya Allah lebih ke mementingkan apa yang harus dipentingkan gitu, seperti melakukan belajar meskipun hanya 30 menit sehari gitu. Oke, baik, sangat bagus ya solusi yang akan dilakukan oleh Dimas gitu. Nah, saya ingin bertanya nih kepada Dimas, apakah Dimas yakin gitu dengan solusi yang tadi dikatakan oleh Dimas itu bisa melakukan hal itu? Mungkin sangat yakin. Apa yang bisa meyakinkan Dimas supaya bisa melakukan hal yang tadi dikatakan? Karena dengan cara memaksakan itu mungkin lama-lama akan menjadi terbiasa. Nah, seperti itu. Berarti Dimas ingin itu memaksakan diri gitu ya? Iya. Karena dengan Dimas memaksakan diri yang tadinya mungkin susah gitu ya untuk dilakukan oleh Dimas, dengan Dimas memaksakan diri seperti hal yang tadi dikatakan oleh Dimas dengan mengatur waktu belajar, mungkin Dimas kedepannya bisa terbiasa gitu ya dengan hal yang akan dilakukan oleh Dimas tersebut. Iya. Oke, baik Dimas. Nah, saya ingin tanya kembali nih kepada Dimas, apakah Dimas benar-benar yakin untuk sekarang ini Dimas berada di skala angka 10 tersebut? Benar-benar yakin. Yakin? Iya. Oke, baik. Nah, saya berarti sangat luar biasa tidak? Iya. Dimas sudah istilahnya sudah merasakan perubahan gitu yang di awal sesi counseling pertama. Dimas merasa permasalahan yang dialami oleh Dimas ini merasa berat gitu ya. Betul. Yang memungkinkan Dimas itu berada di skala paling bawah gitu ya. Nah, dengan berjalannya waktu Dimas mampu gitu keluar dari masalah yang dialami oleh Dimas dengan beberapa solusi yang dikatakan tadi yang mampu mempercepat masalah yang dialami oleh Dimas ini terselesaikan. Nah, terus sekarang Dimas, saya ada sedikit pertanyaan ajaib gitu ya. Mungkin pertanyaan ini sedikit untuk Dimas bisa membutuhkan waktu gitu ya untuk menjawabnya. Nah, sekarang saya ingin sini kan ada kursi kosong. Nah, sekarang saya ingin Dimas perhatikan kursi kosong tersebut, fokus pada kursi kosong tersebut, dan bila mana kursi kosong ini diupamakan itu kursi kesuksesan Dimas. Dimas ini sudah mencapai kesuksesan di masa depan, kira-kira 5 tahun ke depan. Nah, di kursi ini Dimas sudah mencapai tujuan yang ingin dicapai oleh Dimas. Ngerti gak? Bisa diulang kembali. Nah, jadi kan bila mana diupamakan nih kursi yang ini kursi yang bercerita tentang kesuksesan Dimas di masa depan, atau ke depan. Nah, di kursi ini Dimas sudah mencapai itu keberhasilan yang dirasakan oleh Dimas pada saat masa depan. Nah, coba Dimas lebih fokus lagi kepada kursi tersebut. Nah, sekarang saya ingin bertanya nih kepada Dimas, apa yang dilihat oleh Dimas dan dirasakan oleh Dimas pada kursi sukses tersebut? Jujur ya, mungkin agak bingung ya. Ya mungkin menurut saya lebih ke motivasi karena Kang juga bilang ini Jadi ini tuh diibaratkan kursi sukses Dimas 5 tahun ke depan. Jadi Dimas ini di 5 tahun ke depan ini sudah mencapai kesuksesan gitu. Nah, di kursi ini ada cerita gitu yang membuat Dimas ini sukses di masa depan. Jadi 5 tahun ke depan Dimas sudah sukses. Ini diibaratkan itu cerita di masa depan gitu. Nah, coba Dimas lihat. Nah, kalau misal ada cerita gitu di balik kursi tersebut, bisa dibicarakan kepada saya. Oh iya, Nanti kan? Kalau ke saya, yang pertama mungkin pasti sebelum jadi sukses ya pasti ada kerja kerasnya terlebih dahulu Ya.
Mungkin pertama itu kerja keras, niat mungkin. Terus apa ya? Jadi ini diceritakan gitu. Nah, jadi di kursi ini teh Gimnas sudah mencapai keberhasilan yang dialami oleh Gimnas di masa depan. Jadi 5 tahun ke depan itu Gimnas sudah mencapai keberhasilan. Diibaratkan di sini itu ada cerita. Oh, cerita. Nah, kalau misalnya Gimnas sudah teringat dari otak Gimnas, dia diceritakan saya cerita apa yang terjadi pada kursi masa depan tersebut. Gitu. Yang pertama itu pasti ya kerja keras. Di mana ada kesuksesan yang pasti ada kerja kerasnya. Ya. Mungkin yang kedua bisa mengatur waktu mungkin. Ya. Jadi lebih mengutamakan apa ya? Mengutamakan yang baik dari yang terbaik gitu. Pusing. Jadi di cerita itu Gimnas merasa berbeda apa yang dirasakan oleh Gimnas itu pada cerita sukses tersebut. Mungkin yang dirasa berbeda. Yang dirasakan. Nah, mungkin karena saya pasti bersyukur ya. Karena gimana? Coba sok lebih di ini lagi, Wei. Jadi kan kursi ini tuh diibaratkan kursi cerita sukses masa depan Gimnas itu. Nah, Gimnas ini di masa depan sudah mencapai kesuksesan yang ingin dicapai oleh Gimnas. Mungkin di balik kesuksesan itu ada cerita gitu. Ya ceritanya itu mungkin Gimnas sudah bekerja apa di mana gitu, ceritanya gitu. Kalau misalnya udah teringat gitu di otak bisa diceritakan gitu. Saya berpikir lebih dahulu. Coba bayangkan lebih dahulu, fokus dulu. Sukses. Jadi pada kursi sukses tersebut kan 5 tahun ke depan Gimnas ini mungkin udah sukses gitu ya. Di 5 tahun ke depan mungkin Gimnas sudah bekerja di mana, Gimnas sudah punya apa gitu pada cerita tersebut. Oke. Mungkin ceritanya seperti kan yang dari awal itu yang saya katakan memang kerja keras itu perlu ya. Ya. Kerja keras, rajin belajar mungkin. Yang pasti itu akan menjadi kunci kesuksesan, kunci kesuksesan. Terus mungkin mengikuti kuliah, aktif dalam berorganisasi, terus menjadi sukses, lulus tepat waktu, mendapatkan kerja ya. Oke, baik Mas. Nah, baik saya baru kembali. Tadi Gimnas sudah berbicara gitu ya tentang kunci sukses yang tadi Gimnas bicarakan gitu kan. Gimnas tadi sudah bercerita di mana Gimnas ini 5 tahun ke depan itu sudah lulus tepat waktu gitu ya, dan juga langsung mempunyai pekerjaan. Nah, saya ingin bertanya kembali nih kepada Gimnas, apabila gitu cerita kesuksesan tadi yang diceritakan oleh Gimnas kepada saya dikasih judul ataupun tema yang tepat bagi cerita tersebut nih. Nah, Gimnas ingin memberi judul yang judul apa gitu? Kerja keras tidak akan mengkhianati hasil. Oke, baik. Kerja keras tidak akan mengkhianati hasil. Kerja keras. Oke, baik. Nah, jadi judulnya itu kerja keras tidak akan mengkhianati hasil. Nah, saya ingin bertanya kembali nih kepada Gimnas. Jika di judul itu terdapat itu dalam imajinasi Gimnas, yang dimana judul tersebut kan masuk itu ke dalam imajinasi Gimnas. Nah, saya ingin bertanya kepada Gimnas, apakah judul itu letaknya di atas, di bawah, atau di kiri kanan Gimnas? Di atas. Di atas. Oke, baik. Di atas. Lalu apakah judul itu berwarna atau tidak berwarna? Tidak berwarna. Tidak berwarna. Ya, baik. Baik, jadi judulnya itu kan tadi Gimnas kerja keras tidak akan mengkhianati hasil, yang berada di atas dan juga tidak berwarna. Baik, Gimnas, saya bertanya kembali nih kepada Gimnas, apa yang dirasakan oleh Gimnas paling berbeda gitu pada cerita tersebut?
yang berbeda. Yang dirasakan berbeda gitu pada cerita tersebut oleh Gimnas. Gimana? Jadi kan tadi Gimnas sudah bercerita gitu ya Iya. tentang kesuksesan Gimnas di 5 tahun ke depan. Iya. Nah, apa yang paling Gimnas rasakan berbeda gitu iya. perasaan Gimnas pada saat itu? Mungkin saya lebih termotivasi untuk menjadi lebih baik lagi. Oke, baik. Saya ingin tanya kembali nih Pak Iya. Gimnas. Apa yang membuat Gimnas termotivasi gitu supaya bisa lebih baik lagi ke depan? Mungkin yang tadi saya ceritakan, Nah, karena sukses ya kan. Nah, sukses. jadi siapa yang tidak mau sukses? Ya. Jadi itu membuat diri saya termotivasi itu karena kesuksesan itu. Jadi di dalam diri saya ya pengen sukses. ya. Baik Gimnas. Nah, saya ingin Gimnas kan tadi sudah Gimnas membayangkan gitu ya. Membayangkan pada kursi kosong tersebut tadi Gimnas sudah mencapai kesuksesan yang dimana Gimnas ini ingin ingin lulus tepat waktu gitu ya, dan juga langsung bekerja. Nah, saya ingin bertanya kembali nih kan, sekarang saya ingin Gimnas, bayangkan Gimnas itu sudah berada di kursi masa depan tersebut. Bayangkan juga Gimnas merasakan gitu apa yang paling berbeda yang dibanding dengan Gimnas yang sekarang dengan Gimnas masa depan. Mungkin yang saya rasakan ya pasti bahagia. Yang pertama bahagia dan bersyukur apa yang telah diberikan. Jadi Gimnas merasa bahagia gitu ya pada saat itu, dan juga Gimnas bersyukur istilahnya sudah mencapai tujuan yang ingin dicapai oleh Gimnas. Betul. Oke, baik Gimnas nih. Sekarang saya ingin Gimnas membayangkan kembali, bayangkan Gimnas ini melangkah gitu dari kursi masa sekarang ke masa depan tadi, yang dimana di tiap langkahnya itu Gimnas mendapatkan ataupun mengatakan solusi gitu supaya bisa mencapai kursi masa depan tersebut. Jadi kan di tiap langkahnya itu ada solusi gitu yang ibaratnya supaya bisa mencapai kursi masa depan tersebut. Nah, saya ingin bertanya kepada Gimnas, bila mana dibayangkan gitu Gimnas melangkah ke langkah pertama. Nah, saya ingin tanya, di langkah pertama ini apa solusi yang akan dilakukan oleh Gimnas? Berdoa. Ada lagi mungkin saya hal itu? Berdoa, rajin belajar. Baik. Jadi di langkah pertama ini solusi yang akan dilakukan oleh Gimnas ini berdoa dan juga rajin belajar. Oke, baik. Nah, kita melangkah lagi ke langkah kedua. Apa solusi yang akan dilakukan oleh Gimnas? Niat. Oke, baik. Seperti apa gitu niat yang akan dilakukan oleh Gimnas? Kan tujuannya memang saya pengen sukses ya. Jadi tanpa niat ya kita nggak bakalan bisa apa-apa. Jadi harus diutamakan ya niat terlebih dulu gitu. Oke, baik. Jadi yang di langkah kedua itu solusi yang akan dilakukan oleh Gimnas itu niat gitu ya. Niat yang akan dilakukan untuk kedepannya. Oke, baik, kita melangkah lagi ke langkah ketiga. Apa solusi yang akan dilakukan oleh Gimnas di langkah ketiga tersebut? Mungkin di langkah ketiga lebih ke mencari orang untuk menginspirasi saya. Misalkan mengobrol bersama orang-orang yang sukses, terus berbincang-bincang gitu, agar saya juga termotivasi oleh seseorang yang membuat inspirasi gitu. Baik, sangat bagus gitu ya. Solusi yang akan dilakukan oleh Gimnas. Nah, untuk sekarang Gimnas melangkah ke langkah keempat. Nah, apa nih solusi yang akan dilakukan oleh Gimnas selanjutnya? Mungkin lebih berfokus ke tujuan utama, itu kesuksesan. Jadi fokusnya ya ke tujuan utama gitu. Jadi nggak ke sini, nggak ke situ. Jadi fokus ke tujuan yang mau dituju gitu. Oke, baik, sangat bagus ya. Nah, sekarang nih langkah terakhir di langkah kelima. Apa solusi yang akan dilakukan oleh Gimnas di langkah tersebut? Mungkin di langkah terakhir lebih ke lebih giat lagi dalam belajarnya, lebih rajin lagi dan tidak bermalas-malasan. Oke, baik.
jadi Gimnas ini lebih giat belajar gitu ya. Oke, baik, saya sangat bangga gitu ya kepada Gimnas karena Gimnas mampu gitu mengungkapkan solusi-solusi terbaik bagi Gimnas supaya bisa mencapai tujuan yang ingin dicapai oleh Gimnas. Nah, saya ingin bertanya nih kepada Gimnas, adakah gitu solusi terbaik menurut Gimnas supaya bisa mempercepat Gimnas ini mencapai tujuan yang diinginkan oleh Gimnas? Yang pertama mungkin doa dan ikhtiar. Doa dan ikhtiar. Ya, baik. Mungkin ada lagi saya ingin itu. Tidak. Baik. Nah, berarti yang paling Gimnas usahakan itu doa dan ikhtiar. Iya. Oke, baik. Saya ingin bertanya nih, setelah mungkin Gimnas setelah melakukan berdoa dan berikhtiar, apa yang Gimnas rasakan setelah melakukan hal gitu? Mungkin yang saya rasakan setelah berdoa dan berikhtiar mungkin lebih ke memotivasi saya mungkin ya. Jadi lebih berfokus apa yang menjadi tujuan saya gitu. Dalam berdoa mungkin pasti ingin dilancarkan. Baik, berarti dengan Gimnas berdoa dan berikhtiar, usaha yang akan dilakukan oleh Gimnas itu dilancarkan gitu ya. Nah, oke, baik, sangat bagus sekali usaha yang ingin dilakukan oleh Gimnas. Nah, kan tadi Gimnas istilahnya sudah melakukan langkah-langkah gitu ya, langkah-langkah untuk mencapai tujuan yang dicapai di masa depan Gimnas. Tadi Gimnas sudah mengungkapkan tuh bahwa di setiap langkahnya itu Gimnas punya solusi untuk bisa mencapai tujuan yang ingin dicapai oleh Gimnas. Saya sangat bangga ya kepada Gimnas karena Gimnas mampu gitu mengemukakan solusi terbaik dari permasalahan yang dialami oleh Gimnas. Nah, saya ingin mengucapkan kepada Gimnas selamat. Gimnas sudah mencapai tujuan yang dicapai oleh Gimnas, dan mungkin Gimnas juga mampu gitu melewati beberapa rintangan ya, membuat hambatan dalam permasalahan Gimnas ini. Nah, saya ingin bertanya kembali nih kepada Gimnas, apa tujuan Gimnas untuk kedepannya mungkin setelah sesi konseling ini? Mungkin tujuannya ke depan lebih ke memfokuskan diri sendiri ya. Jadi untuk berusaha menjadi yang terbaik dari yang terbaik ya. Jadi lebih ke giat belajar gitu, tidak bermalas-malasan. Baik, jadi istilahnya tujuan Gimnas ke depan itu ingin lebih giat lagi belajar dan juga ingin mengurangi rasa malas yang pernah istilahnya dulu menghantui diri Gimnas membuat Gimnas ini sulit untuk mengatur waktu untuk belajar, dan juga Gimnas merasa malas gitu kan karena banyak faktor yang menghambat pada istilahnya untuk Gimnas ini keluar gitu dari masalah Gimnas. Oke, baik, saya sangat terharu gitu ya, sangat bangga mendengar mungkin sekarang Gimnas sudah mencapai tujuan yang ingin dicapai Gimnas dulu, dan juga Gimnas berhasil keluar dari permasalahan yang dialami Gimnas. Nah, saya sangat bangga sekali gitu ya sebagai konselor, sebagai fasilitator Gimnas mampu menuntun Gimnas untuk mencapai tujuan yang diinginkan. Nah, baik Gimnas, mungkin sekarang kita akan melakukan evaluasi gitu ya. Melakukan evaluasi dari kita mulai sesi pertama, kedua, dan sekarang ketiga. Kita kan udah melakukan 3 sesi gitu ya konseling, yang dimana per sesinya ini Gimnas bisa gitu mampu menemukan solusi untuk mempercepat permasalahan yang ingin diselesaikan oleh Gimnas. Nah, saya ingin bertanya kembali nih, apakah ada hambatan gitu selama Gimnas mengikuti sesi konseling ini? Hambatan ya. Mungkin yang pertama hambatan ya karena rasa malas dan adanya gadget. Jadi saya lebih ke pengen main gadget tapi pengen belajar juga gitu. Jadi saya berusaha untuk mengatur waktu, di mana waktu ini untuk belajar dan ini untuk bermain gitu sama teman-teman atau main HP gitu. Jadi mungkin itu permasalahannya. Baik. Jadi hambatannya itu pada gadget ya, karena mungkin terbiasa main gadget yang membuat Gimnas ini mungkin seringkali gitu lebih asik main HP dibandingkan belajar. Ya, baik, ada lagi gak nih kesulitan ataupun hambatan selama Gimnas ini ikut sesi konseling ini gitu, mungkin dari sesi konseling pertama, kedua, dan ketiga sekarang? Udah sih, nggak ada. Itu doang, jadi lebih
susah untuk mengatur waktu. Jadi saya lebih ke memaksakan dan untuk bisa mengatur waktu gitu. Oke, baik. Nah, di balik Gimnas ini melakukan nih solusi yang dilakukan oleh Gimnas tadi kan, Gimnas ingin memaksakan diri untuk terbiasa gitu ya dengan mengatur waktu belajar. Nah, apakah ada hambatan gitu selama Gimnas melakukan solusi tersebut? Sebetulnya tidak ada sih. Tidak ada. Karena memang saya sudah niat pengen berubah gitu. Jadi karena memaksakan itu ya saya berubah kan. Bagaimana gitu, adakah cara supaya Gimnas ini bisa gitu melawan rasa malas yang selalu menghantui diri Gimnas gitu? Ya Tadi memaksakan diri kan? ya yang memaksakan diri ya. Ada lagi mungkin selain hal itu yang membuat Gimnas ini lebih aktif gitu intinya daripada rasa malas? Fokus ke jadi pikiran kita ke masa depan gitu. Kalau sekarang terus malas-malasan mungkin kedepannya juga pasti akan terus malas-malasan ya. Jadi lebih ke melihat ke depan gitu. Jadi kan saya pengen sukses ya. Ya. Nah, jadi kalau terus-terusan malas itu ya kesuksesan itu mungkin bakalan melenceng atau gimana ya. Jadi melihat ke depan gitu biar rasa malas itu agak menghilang sedikit-sedikit. Oke, baik. Seperti sangat bagus sekali gitu ya solusi yang dilakukan oleh Gimnas ini supaya bisa keluar gitu dari permasalahan di alami Gimnas. Nah, saya minta kembali nih, apakah ada masukan gitu mungkin dari teman terdekat Gimnas, orang tua yang membuat Gimnas ini termotivasi gitu untuk keluar dari permasalahan yang dialami oleh Gimnas? Ini ada yang pertama orang tua ya. Orang tua. Karena orang tua yang sudah membebani atau bekerja keras agar saya masuk kuliah gitu ya. Masa saya kuliah terus saya malas belajar gitu. Jadi saya lebih berpikir ke orang tua. Jadi lihat ke belakang ada siapa yang mensupport kita gitu. Jadi orang tua gitu ya selalu mensupport, istilahnya untuk memberi masukan gitu ya kepada Gimnas yang membuat Gimnas ini termotivasi supaya bisa lebih baik, karena kan istilahnya Gimnas berada di sini juga berkat orang tua gitu ya. Betul. Gimnas berada di kampus kuliah itu kan berkat hasil jerih payah orang tua. Jadi Gimnas bisa istilahnya berpikirlah gitu. Apabila mungkin bila mana Gimnas malas-malasan sekarang kan kasihan juga kepada orang tua kan, yang mana orang tua sudah susah payah gitu ngasih uang kuliah kepada Gimnas, sedangkan Gimnasnya malas-malasan. Jadi untuk sekarang Gimnas lebih berpikir ke sana. Gimnas di sini juga kan berkat orang tua. Nah, Gimnas kuliah itu menjadi istilahnya ditunggu-tunggu oleh orang tua Gimnas supaya Gimnas bisa berhasil gitu di masa depan. Nah, mungkin ada lagi gak motivasi gitu dari teman dekat Gimnas, pacar Gimnas mungkin ada? Mungkin ada sih teman ya. Mungkin kalau dilihat-lihat, kalau misalkan nih teman bisa, mengapa saya tadi tidak bisa gitu. Jadi saya lebih ke berpikirnya kenapa dia bisa, saya nggak bisa. Jadi lebih saya juga harus memaksakan harus bisa seperti dia. Kalau bisa lebih bisa daripada dia gitu. Itu yang membuat saya termotivasi kembali. Jadi misalnya Gimnas ini melihat kepada orang lain gitu ya. Masa orang lain bisa, saya enggak gitu. Nah gitu. Sangat bagus ya, menjadi acuan gitu kepada Gimnas supaya bisa istilahnya saya juga mampu gitu lebih dari dia. Baik, sangat bagus sekali gitu ya mendengar tadi cerita-cerita tentang gimana Gimnas bisa gitu untuk mempercepat masa yang dialami Gimnas, dan juga Gimnas mungkin sekarang sudah berhasil gitu ya, sudah berhasil istilahnya sedikit keluar gitu dari permasalahan yang dulu mungkin selalu mengganggu gitu ke dalam kehidupan sehari-hari Gimnas, yang membuat Gimnas ini sulit dan malas untuk belajar. Tapi dengan Gimnas gitu melakukan sesi konseling ini, mungkin Gimnas berpikir dan Gimnas juga mempunyai solusi terbaik yang dikatakan oleh Gimnas, dan juga Gimnas mampu gitu ya, mampu untuk melakukan solusi yang dikatakan oleh Gimnas tadi, yang membuat adanya perubahan pada diri Gimnas yang tadinya mungkin Gimnas malas untuk belajar, dan untuk sekarang Gimnas lebih ingin bersemangat gitu giat untuk belajar. Oke, baik, saya sangat bangga sekali gitu ya mendengar perubahan yang dirasakan oleh Gimnas
semenjak kita mengikuti sesi coaching pertama, kedua dan ketiga yang membuat akhirnya gitu Gimnas merasakan perbedaan ataupun perubahan yang dialami Gimnas. Oke, baik Gimnas, mungkin untuk sesi konseling hari ini saya sudah sampai di sini. Saya ingin berterima kasih banyak gitu ya kepada Gimnas yang istilahnya mau gitu ikut ke sesi konseling ini. Dari awal kita melakukan sesi konseling pertama, kedua dan akhirnya ketiga, Gimnas sudah mampu gitu ya melakukan perubahan yang ingin dicapai oleh Gimnas. Berarti Gimnas ini sudah berhasil gitu ya mencapai tujuan yang dicapai oleh Gimnas. Saya sangat bangga sekali itu dengan yang dilakukan oleh Gimnas. Nah, saya juga ingin berterima kasih kembali gitu ya atas kesediaan Gimnas mengikuti sesi konseling ini. Mungkin minta maaf dari saya apabila ada banyak gitu kan kata-kata yang kurang berkenan pada hati Gimnas, karena di sini saya masih belajar gitu ya. Kita sama-sama belajar supaya bisa memperbaiki diri kita masing-masing. Untuk kedepannya kita bisa lebih baik lagi gitu. Baik Gimnas. Nah, sebelum mengakhiri sesi konseling ini nih, saya ingin Gimnas menuliskan kesan-kesan selama sesi konseling ini kita. Bisa ditulis di sini. Di sini aja. Udah bisa dibacakan. Untuk kesan mungkin selama mengikuti sesi konseling ini, saya jadi merasa lebih baik dan merasa lebih senang. Nah, saya juga ucapkan terima kasih kepada Akang yang sudah membantu permasalahan saya. Untuk kesan, semoga kalau kedepannya Akang menjadi lebih sukses ya. Dan saya ucapkan terima kasih kembali, berkat Akang saya mendapatkan beberapa pengetahuan dan saya juga meminta maaf bila dari pertama sesi satu dari semenjak ke sesi ketiga ada kesalahan dari perkataan atau perbuatan saya. Nah, oke, baik, terima kasih Gimnas. Ya, saya juga punya nih kesan-kesan untuk Gimnas. Untuk kesannya, saya sangat bangga sekali gitu kepada Gimnas karena dari awal sesi 1, 2, dan 3 Gimnas mampu gitu menemukan solusi terbaik bagi perubahan pada diri Gimnas dan juga mungkin
dari solusi terbaik tersebut Dimas bisa mempraktekannya dalam kehidupan sehari-hari yang membuat sekarang diri Dimas ini merasa lebih baik daripada sebelumnya. Untuk pesan, semoga sehabis konseling hari ini Dimas bisa lebih bahagia lagi menjalani hidup. Juga Dimas lebih bisa untuk mengatur waktu jam belajar dan lebih giat lagi belajar supaya bisa mencapai kesuksesan Dimas di masa depan. Dan juga pesan dari saya, kalau misalnya nanti ada problem ataupun masalah yang terjadi oleh Dimas kembali, jangan sungkan-sungkan untuk mengontak kepada saya gitu ya. Nah, saya minta untuk terakhir nih kepada Dimas, apakah Dimas sudah yakin gitu dengan 3 sesi konseling ini Dimas sudah istilahnya sudah menemukan perubahan pada diri Dimas? Sangat yakin. Ya, yakin berarti untuk sesi selanjutnya gak apa-apa kita gak ketemu gitu. Iya, gak apa-apa. Jadi kita cukup 3 sesi konseling ini. Baik Dimas, terima kasih ya sekali lagi saya ucapkan telah bersedia untuk mengikuti sesi konseling ini, dan juga saya harap Dimas kedepannya bisa menemukan solusi yang terbaik bagi perubahan diri Dimas. Baik Dimas, terima kasih. Terima kasih Kak. Ya. Udah.